Long walk to justice, nang Duarbagori constituency arlo si dolang. Jon pen vangthusi, Bijuli pen vangthusi dak, Assam pen vangthusi, Dolamara pen vangthusi. Duarbagori constituency, dak Malasi a-PS along si dolo. Ulitum kehai Rajesh Tisso, Central Vice President dan dolo. Osomar ta alangtum ta ning arong pensi denglo. Osomar atum ke khei kachesong amonit aphan chini. Ono de itum arleng ke chini un-e si kopi alo akam dolang ma. Dak chinangso PS along. Oi, nang non asar ke chetong pen ajok, arje ke theklong, aphrang ta video pen theklong, arje, ari ong dong dong pen ajok, ano nang, mane, nangning kangsam kedo, kechoro piji. Ning sampilo pini dak Congress a-PS anangle abang ke. Baba, anangle lo ma pulo setame alangle, anangle apot ning arongpiklo. O, ni atum ke? Ni atum pilo pidunji? Neli ta son thaklo. Amen si arjulong chot lang. Setame amonit abangphu abang ke pini ansi theklonglo, ning arongpiklo, dak Malasi an ahavar an nangkele thulong apot, alangphan tame ahirjume pidunlo. Kopi apot? Lake ilitum ajoine lo. Sar kachepaduk ke akeng pen kedam pidap pen an cholongle pin pensi kevanglo. J I Kathar atum ke hadak pen nai udun bobe hatum hapu damji le, lapen sar ke pu plengthor pensi vanglo. Alangtum ke kopi apotsi akeng pidap pen an cholongle pin akeng pen kevang ma lake itum longri along, itum asomar, itum adet, itum akhei kemesen kedun longji aphansi alang lake abithang a-ok abang avi a-ok apran kangchir kalak aphan varchorsi. Itum apharman, itum asomar atum apharman si alang ke chepaduklo. Lasi non abangso kachesong along nanglitum ansose jakong pidun thu nangpo pusi neli ahin pen ta IT sir ahin pen ta nangtum aphan choningri dunlo dei. Pai atum aphan ta dei. Dei atum aphan ta choningrilo. Nangtum aphan asap apor halang nodun po jo. Lasi lake Rongphli pen arat lo. Si a-polling lo he. Pen ke-ongdung apor ahut ta nelitum kachesong alongsi arjap si ke-ong. Prai ke seta angbong along ke dolo he lahai. Tomon langno pen amatsi non abang ke ako. Nanglitum la media along kado paklang si theklongbomlo. Nanglitum aphan ning chithelo. Pini ke arlo an pon ni. Pon le he. Nang ke Arkoi atiklo niphai sirkep arni, lapu nelitum la Rongphli henlo, Mongve kejap hedi. Halaso aningkan ongtung atum non tangte kadokave la purtimo record kedoji. Penang an council pen ta vanglo ba kaprek kaprek organization ta nangrap nangrap-ulo. Lahai kerap kadokave sang han kadokave kelonglo. Seta isi alam abang, halabangso ahut DC pen la hem rit bari kanahok atum an hedi. Laso atum aphan lakh isi ra haruk kre sirkep. Laso tangka ke kadokave bank account along kadokave thap lirlo seta.